أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum. N baadiŋ Gambiyanolu. Assalamu alaikum. N baadiŋ UDP-nkoolu. Assalamu alaikum, Binta Dabo, die hard of UDP group. N naata le ka ali bee kontoŋ, ka ali bee tentu, ka ali jayi. Yoo, n niŋ ali saamariŋ koolaa. N naata video doo le je, video meŋ ye a loŋ ko i be moolu la buŋo boyi kaŋ. I be wo buŋolu boyi kaŋ mintoo le, wo le keta Gambiya bankoo kaŋ ti jaŋ. A balafaa warata, a niikuyaa warata. Alhamdulillahi. Balafaa warata baake de. Moolu tara dulaa. Moolu tara dulaa. I niŋ i la family moolu. Ite be wolu la buŋo boyi la. I maŋ sara i la. I ye saroo dii tili kiliŋ fulanjaŋo, i ye taa wolu la buŋo boyi. Anduŋ wolu ye i la buŋo soto, i ye i la koridaalu soto kayiti seneŋolu la. I ye i la koridaalu muta, i naata siki koteke, i ye i la planoolu dadaa plan seneŋo la. I naata muru koteke, i ye i la buildingoolu loo fo alhamdulillahi rabbil alamina. Moolu niŋ i la dimbaayaalu be siiriŋ wo kono. Bari ka naa wo buŋo muta tili bula kuntee baa, ka buŋo taa ka a boyi, i sarata moolu la tili kiliŋ, tili fulanjaŋo, i ye naa naŋ, i ko i ye wolu la buŋo bee boyi, i niŋ katapiilaalu, aniŋ ɲiŋ paaraalu niŋ feŋolu mennu ye a loŋ ko ali maŋ balafaa soto, ali maŋ hiinoo soto, atolu maŋ balafaa wo hadamadiŋolu ye, ali ye a jiibee wolu ye millions of dollars jelu le spend i la buŋolu kunto. Ali ye naa naŋ, ali be wolu la buŋolu boyi la, ali niŋ kontaanoo, ko ni kabako. Hani a tara nte be a dookuwolu la, wo le ye a tinna bii hadamadiŋolu moo toorariŋ jamaa, i ɲaa ka a je ɲiŋ siloolu kaŋ. I ye doolu je, hadamadiŋo doolu le wolu toora de. Wo Ibiliisa moolu, wolu le wo moo doolu toora, ka a fo i ye moolu la duniyaa tiɲaa. Hey, niŋ i ye moo la duniyaa tiɲaa jee, i la alikiyaamoo fo ite fanaŋ wo be tiɲaa la le. I ye moo je fondinkee keebaa, i ye a bondi a la sondomoo bondi a nooto. Wo moo siifaalu wolu niŋ Ala be face la meŋ na, wo tuta itolu niŋ Ala teema jee. Doolu ye tooɲaaroo ke moolu la, what goes around, tubaaboolu ye meŋ fo, comes around. Haa, i ye meŋ ke dulaa tumandoo, i ye a ke, wo le ka muru i kaŋ naŋ. Wo le ye a tinna hadamadiŋo ɲanta ke la moo kendoo ti. Ala ye ntolu bee dadaa moo kendoo yaa. Ali ŋa fata ɲoo la, ka ɲoo toora, ka ɲoo batandi, ka ɲoo diyo kuyandi. Bari ɲiŋ si ke noo Gambiya jaŋ dammaa, dammaa, dammaa le. Bari n na diyaamoo kono, n naata kewo doo je, n be a la video seŋ na. Ŋa a miira ko ɲiŋ, niŋ n maŋ ɲina, n be a jiibee la, a ka munta a keta fo Jaabaŋ ne baŋ. I don't know. Konu kabako Gambia. Gambiyankoolu. Gambiyankoolu, ŋa a fo le ali ŋa kata ke ŋa baroo bondi n kunto jaŋ. Gambiyankoolu, n ka futa ɲoo la, moolu ye i la karte kesoolu taa, ka muru ka baroo bondi jaŋ. Wo kuruŋolu, wo tajirantewolu. Atolu niŋ baroo ka futa ɲoo ma, ali ye baroo sindi moolu kunto jaŋ, miŋ ye a loŋ ko karte kesoo maŋ baroo sindi. Konu kabako, bari baroo samba ɲaa ɲiŋ Gambia kono jaŋ faŋo. Ka a cika ka a dii ntolu la. He, wo mu Gambia la seyiŋ kooma baa le ti. Koni baroo, moo si balafaa, i ye hadamadiŋo jiibee, wo hadamadiŋo niŋ a la dimbaayaalu be liifiriŋ daamiŋ. I maŋ tara dulaa soto, ka naa naŋ ka wo dimbaayaalu la buŋo taa ka a boyi. Because ɲiŋ kendiŋo ka diyaamu ɲaameŋ. A ye a la correct papers la, a ye a bee le soto. Niŋ a tara ite naata, i nene maŋ dulaa dii moo la. I ye a loŋ ko jiisiloo le mu jee de. Ite ɲanta wo fo la wolu ye ne ko jaŋ mu jiisiloo de. Bari i ye i lamoyi moo ye a la buŋo loŋ. Konu Gambia, wo le ye a tinna ntolu maŋ taa noo. N be koti koti la, n be koti koti la. Sondomoolu, m maŋ a fo a bee. Ɲiŋ moo sondomi findiŋolu mennu ye a loŋ ko ali ye moo kendoo le, ali ye i toora, ali ye i batandi. Ŋa a miira fo n kumboota, wallahi al azim. Biriŋ ŋa ɲiŋ kendiŋo je a be diyaamu kaŋ. Bari kee le miŋ ye a loŋ ko a fanaŋ ka a la time taa baake, a ye a faŋ majii. diyaamoo, a ye a faŋ majii. Bari hani meŋ si a je fanaŋ, i si a loŋ ko moo faŋ majiiriŋo le mu. Anduŋ a ye a loŋ ne ko a la ɲantoo mu meŋ ti. Hey, Gambiyankoolu, especially Gambiya paaraalu. Moo morondiŋ, i la dimbaayaa be dookuwo la paaraalu koto, ali diyaamu fondinkeelu ye. Niŋ i ye a ke kuu, i be a en kuu la le. Niŋ i maŋ a ke kuu, enoo a te koleyaa la de. Paaraalu, ali kana soŋ moolu ka ali dundi dulaalu to, mennu ye a loŋ ko koleyaa kuwo be jee le, saama si ke i maarii ye mantooroo ti. Hey, uniformoo mu uniformoo le ti tooɲaa, wo mu uniformoo le ti. Bari niŋ i maŋ tara uniformoo kono, ite ye kuu doo ke doo la, i te a ke noo la. Ali a loŋ ko moolu le ka ali joo. Ali a loŋ ko ali mu hadamadiŋolu dammaa le ti. Ali a loŋ ko ka moolu toora, niŋ moolu ka ali dundi jee, ali kana a ke. I si kundaani ɲaa wo ɲaa, i si ke moo ti ɲaa wo ɲaa, Ala le semboo warata ali ti. Ali Gambiyankoolu respect. Ali Gambiyankoolu respect. Hani niŋ a tara mansa le ye order dii ntolu la. Nte de wo le ye a tinna n te a dookuwo, n te a ke noo la. Hani biriŋ m be a time, n te a ke noo la. Because nte ka balafaa moo ye baake de. Anduŋ hadamadiŋo niŋ i ye balafaa soto moolu ye, Ala fanaŋ ka i maakoyi le. Bari hadamadiŋo ite maŋ balafaa soto moolu ye. Ite ye a miira ko ite si saama soto noo. Ite ye a miira ko moolu ka meŋ soto noo, ite si wo soto noo. A maŋ ke paaraa bee ti, bari paaraalu mennu ye a loŋ ko doolu be uniformoo kono, niŋ i be uniformoo kono, i be semboo jaayi la moolu kaŋ, i be tajiranteyaa jaayi la moolu kaŋ, i be kuriyaa jaayi la, i te soojari kiliŋ je la ɲiŋ maaɲaa la. Anduŋ bii niŋ i ye a jiibee soojaroolu la titleoo wolu le semboo siyaata ntolu ti. Soojaroolu niŋ i taata jamaa baa, karannaa jamaa baa le be wolu kono. Bari niŋ meŋ ye examoo paasi, a ye a fail, i ka wolu le je ɲiŋ uniform black blackiriŋolu kono. Meŋ be karaŋ na jee a ye futa, niŋ i ye a bondi niŋ 100 lemu, i be only 10 ne sara la jee wo 15. Mennu ye karaŋo ke noo domandiŋ. Ali a loŋ ko moo morondiŋ ye i la karaŋo ke karaŋ kendoo, ite buka taa i ye a fo ko m batu ŋa taa serviceoo la. Doolu bi jee mennu ye karaŋ kendoo ke, wolu taata i la armyyaa la ka bankoo serve, niŋ a duuta daamiŋ, ali jamaa baa ye dulla randaa koto. Ali ŋa balafaa soto ɲoo ye baake, baake, baake. Ali ye ɲiŋ bankoo moolu toora. Ali ye Gambiyankoolu toora. Jammeh bi jaŋ waatoo meŋ na, ate ɲiŋ paalaa military kiliŋolu, atolu le ka ɲiŋ black uniformoo duŋ, ali be moolu torture la jaŋ, ali be moolu toora la, ali la paaraa buŋo kono, ali ye torturing bagaasolu faŋolu taa, ali ye i ke jee. Wo le ye a tinna biriŋ falindiroo keta, doolu ye i bori, i taata wo dulaalu taa ka i maabo. Ali be a fo la dulaa doolu ye Bamba Dinka. Ali ye Gambiyanoolu toora de. Wo le ye a tinna i ka fondinkee doolu je, i keta ɲaamaatoo ti ɲiŋ siloo kaŋ. Mennu ye a loŋ ko uniform tiyolu lemu. Niŋ i maŋ a ke kuu, i te a koo kuu la. Ali ye Gambiya diŋo la, ali balafaa soto, ali a tandi mansa la ko, moo tara dulaa, moo ye a la kodoo bondi dulaa meŋ to, a ye a la naafuloo spendi dulaa meŋ to. Ali ɲanta balafaa soto la wo moolu ye ne de. Because ite maŋ a loŋ wo be ɲaamiŋ, wo ye a la kodoo meŋ spend wo kono, i maŋ a loŋ wo ye wo kodoo soto ɲaamiŋ. Wo ye a semboo le bondi, a ye a taroo koosa, a ye a la wo soto feŋolu soto. Kendiŋo ka a fo ɲaamiŋ, wo le mu ɲiŋ, doo si hypertensionoo soto noo le, a ye taa boyi wo to, a ye faa, muŋ ne i maŋ a faa? Jamaa la furee mu, atolu le la furee mu. Ali niŋ wo mansa meŋ ye a loŋ ko, i ka ali kii, puru ali ye taa moolu la buŋo boyi. Ite ye a miira ko ite be wo dookuu siifaa la, alitolu be wo kuu siifaa ke la moolu la. Ali ye naa muru ko ka atolu joo wo le kono. Wo joo atolu ka ali la dimbaayaa balundi, i ye bataa doo je doo kaŋ. Kuu fiŋo, kuu jawoo, kuu kay jaw baara la, wo le ye a tinna ali la family doolu maŋ dahaa. M be ɲiŋ audio doo bula la, m be naa la audio fulaɲaŋo to, because niyo kuyaata baake, m baloo faata baake. Moo wo moo mu misilimoo ti, hani a tara ite mu muŋ ne ti, i mu Christianoo le ti, i mu muŋ doo le ti, moo ɲanta balafaa soto la le. Sako kendiŋo ka meŋ fo, ashadu an la ilaha, ntolu ko atolu bee mu misilimoolu ti, ali ka a fo naŋ ali daa la, ashadu an la ilaha illallah. Wo le siyaata ali kono jamaa baa. Ali ye naa muru ali be ɲiŋ tajiranteyaa ke la moolu la. Ali ye naa muru moolu ye i la dollars of millions dundi daamiŋ. Ali be wolu la buŋolu muta la, ali be i boyi la, ali maŋ saroo dii i la. Ali niŋ a baraka, ali niŋ ali baadimmaa lem Binta Dabo, die hard of UDP. M be ɲiŋ audio doo bula la, m be naa la audio fulanjaŋ. Auzu billah mina shaitan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum, m baadiŋ Gambiyanoolu. Assalamu alaikum, m baadiŋ UDP-nkoolu. Ali naa ali baadimmaa le mu, Binta Dabo, die hard of UDP. Ali si hakketu, m baloo faata le, wallahi billahi, m maŋ laa noo, m maŋ subaa sali koolaa n ka laa le, bari m maŋ laa noo, feŋ te foni kuyaa. Ka ɲiŋ hadamadiŋolu jiibee, i la tara dulaa, ka a muta ka a boyi tilimbaliyaa kaŋ, sara te jee, feŋ fereŋ te jee, because ɲiŋ kendiŋo ka wo fo, m be video ɲiŋ bulandi la naŋ audio noo kaŋ ne, audio la ending dulaa. Feŋ wo feŋ fanaŋ be a paasiŋ na, ali si a niŋ wo video start, ali ye a pass dulaa bee to, ali ye a je ko Gambia diŋo be tooroo meŋ kono bii. Moolu ye i la millions of dollars ye a spend i niŋ i la dimbaayaalu. I maŋ a loŋ wolu ye i la kodoo soto ɲaameŋ, ka naa wolu tiliŋ bula maa kiliŋ, ka wolu la dulaa bee tiɲaa, ka wolu bondi wo dulaa to, ka wolu la dimbaayaalu kumbondi, ka wolu faa, parce que wo le mu wo ti. Ka i faa deliberately. Parce que faari maŋ tambi ɲiŋ na. Balafaa warata de. A nii kuyaa fanaŋ warata baake. Adama, bankoo diŋolu, m be toorariŋ baake. Adama, kunuŋ biriŋ i ka naa ɲiŋ bankoo kaŋ, i ye bankoo moolu neenee, i ye kuma fo moolu ye, meŋ ye a loŋ ko i te a ke la. Jammeh ye ɲiŋ bankoo taa waatoo meŋ na, Jammeh ye falindiroo meŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ, aniŋ biriŋ ite naata, maaɲo ye falindiri ke de. N ka a fo ali ye ne Jammeh la moo faa, wo le ye a tinna bankoo diŋolu fed up. But Jammeh ye dookuwo ke le de. Niŋ meŋ be tooɲaa fo la, i niŋ Ala subhanahu wa taala ye diyaa. I ka doolu je, doolu maybe kunuŋ i ka wolu la buŋo boyi, wolu maŋ taa social security, maybe i ka planoolu taa, ka kuwolu ke, ŋa a je le wo doolu sotota jaŋ ne, niŋ i taata i ye i la buŋo loo, i maŋ planoo taa. Jamaa jamaa i ka i la buŋo boyi, bari bii ŋa a je mennu bee ka kumboo, n taata n na kayitoo taa le, ŋa kayiti kendiŋolu soto, ŋa plan kendoolu soto, a bee soto meŋ to fiscal plan. A ye naa muru kotenke ɲiŋ kuruyaa niŋ ɲiŋ tajiranteeyaa. A bee be baara kaŋ. Bankoo diŋolu, ali be faa la, ali be moolu toora la, a be nii kuyaa la faa la moolu kaŋ waati wo waati. Adama Barrow be deeriŋ. Adama Barrow be deeriŋ. Comme ça, kunuŋ ŋa a fo ali ye ɲaameŋ biriŋ Adama be bankoo ɲini la. Adama Barrow keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a be a buloolu waali waali la, a be a ɲaalu mala la. A ye i taa, a ye i biti niŋ suluu kuloo la. Yaara fo wolf kuloo ti ne be ɲiŋ na duŋ. Bii a fele, moolu la buŋolu be boyi la, Barrow be deeriŋ. Bankoo be taa kaŋ down, suuta niŋ teŋ. Economy boyita ɲiŋ bankoo kaŋ. Bankoo diŋolu ka i munafaŋ daameŋ, a bee tiɲaata. N na baa hayina naŋ, a bee tiɲaata. Baluwo be koleyaariŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Moo doolu la joo wo maŋ boyi kaŋ. Saayiŋ niŋ ite ye bankoo diŋolu toorandi teŋ, ite lafita bankoo diŋolu ye ke muŋ ne ti? Biriŋ Adama Barrow siita ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, suuɲaaroo siyaata ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Moo kuruŋolu, kajiranteeyaa niŋ kuumanee siyaata ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Jammeh miŋ naa jaŋ waatoo miŋ na, aniŋ Jammeh be siiriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ waatoo miŋ na, ntelu maŋ wo kuruŋyaa siifaa je de. Moo wo moo ye tooɲaa fo i niŋ Ala ye diyaa. Nte tooɲaa, m buka Jammeh support de. Bari a mu meŋ ti fanaŋ, m be loo la le duniyaa daa wo daa, m be wo saata la le. Haa, m be wo saata le. Jammeh be ɲiŋ bankoo kaŋ waatoo meŋ na, tajiranteeyaa niŋ tilimbaliyaa moolu, wolu tenkunta ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari biriŋ bankoo ye taata, Barrow be deeriŋ, i ko demokarasi, a bee keta suuɲaarilaa ti, a bee keta moo kuruŋo ti. Bii a fele, hani i la mobayiloo, i te diyaamu noo la a la siloo kaŋ. I be moolu la keenoolu kuntu la, i be kuwolu ke la moolu la, i be kuu jamaa bee ke la moolu la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. A bee sotota waati jamaa le kono, Jammeh jamaanoo, wo maŋ soto jaŋ. Bari wo bee sotota Barrow jamaanoo le kono. Koni kabakoo, a balafaa warata de. A niikuyaa warata de. I ye moo faa, a ɲaa be mala la. Parce que ɲiŋ mu moo faa le ti. Niŋ bankoo doolu le mu ɲiŋ ti, wo le ye a tinna banku jamaa ye ntolu daŋ, ntolu be daameŋ puus mu taaka, di puus rek, di dem rek, munuta taaka bentey, luta munuta taaka. Jikoolu le ye a tinna. Ali ye a miira Ala be siinoo la. Ala maŋ siinoo. Moolu mennu be ɲaato, i bee keta moo koropiriŋolu ti. Moo wo moo ite be moolu kunto jaŋ, ite be ke la moo corruptriŋolu ti, i be i la dimbaayaalu balundi la n na corruption kodoo la, i be n na dimbaayaalu balundi la, ali be ali la dimbaayaalu baluu kaŋ moolu la bankoo kodoo la. Bankoo waati wo waati economy ye boyi, finance buka wo fo, feŋ te work noo la wo to. Moo tilimbaloolu, ali keta tajirantee baa ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali neŋolu se diyaa, niŋ ali naata ali siita palaasoolu to, moo bee ye ke mumunee ti. Baawo ɲaatonkoo faŋo mu keta mumunee le ti. A be n na kodoo bii la, a be a suuɲaa la, a be mumuneeyaariŋ, a be deeriŋ doroŋ. Bankoo diŋolu be kumboo la, tiɲaaroolu be dulaa to, woosiyoolu be dulaa to. Moolu be finti la waati wo waati, i be woosii la, i be kumboo la, bari wo be deeriŋ. Kuma buka fo. Baawo a ŋaŋa kono, a daa be faariŋ tep. Moolu la bankoo kodoo suuɲaa la. Tilimbaliyaa be ke la moolu la ɲiŋ bankoo kaŋ, Barrow be deeriŋ. Bari Barrow, i baariŋ musumaa, i kunuŋ baariŋ musumaa. The time niŋ i be United Democratic Party waatoo meŋ na, i ka n kumandi n baariŋ musumaa la. Fine, thank you so much. N fanaŋ ka i kumandi n baariŋ keemaa la. Thank you so much. But bii niŋ i ye a je nte Barrow, Binta Dabo be n lafi Barrow la. N te taa noo Barrow yaa, aduŋ n te kele noo la Barrow ti. Niŋ i ye a je Barrow niŋ ŋa bankoo yaayi, nte le naata muru koteke, biriŋ i keta n busalaa ti, i keta n nendirilaa baa ti, i keta n buuteelaa baa ti, i keta n fisiriwalleelaa baa ti, i keta n jawu baa ti. Barrow, nte fanaŋ te lafi noo la i la. Parce que ite ye United Democratic Party koŋ daameŋ, i ye n na alifaa baa koŋ daameŋ, i ye n na alifaa niŋ a la moolu bee koŋ. Barrow, biriŋ i ye ɲiŋ mansakundaa ŋa a sika ŋa a dii i la, ite ye ɲiŋ mansakundaa soto doroŋ, ite foloo, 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 i ye busoo laa jamaa le kaŋ, wo le mu ntolu ti, ntolu mennu ŋa i sama naŋ. United Democratic Party with our father, i ye busoo taa, i be n buutee la, i be moolu kumbondi la waatoo bee la, Barrow. I ye a miira Ala be siinoo la. Barrow, Ala maŋ siinoo de. Moo kuruŋolu mennu ye a loŋ ko n ko ŋa i daŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, wo moo kuruŋolu i ye wolu le muta i ye i saba naŋ. Wo moo kuruŋolu biriŋ i mitita, i ye muŋ ne foloo fo, i ko i ko ntolu mu moo kuruŋolu le ti de. Bari moo kendoolu i be wolu bee bayi la i bala, wo moo kendoo mu jamaa ti, wo le Lawyer Darboe ti. Lawyer Darboe niŋ a la moolu bee bayi. Because niŋ ntolu niŋ ite kafuta, Lawyer Darboe te soŋ na ka bankoo diŋolu jamfaa. Lawyer Darboe te soŋ na bankoo moolu ŋa ke moo kuruŋo ti. Woto silaŋ ntolu bee te nindi la kuruŋyaa la. Bari niŋ i maŋ Lawyer Darboe bayi, a te ke noo la. N lafita le i se a je i ye bankoo la naafuloo niŋ feŋo bee suuɲaa. I ko yes, no problem. Mister Yes ko yes. I naata i maŋ bayi, i ye Lawyer Darboe bayi, i ye Lawyer Darboe la banku diŋ kendoolu bee bayi. Biriŋ ambassador nte, a feŋo bee, a minister le, i ye i bee bayi ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ tili bula baa kiliŋ. Ite Adama Barrow le baarata wo la. Hani fo moolu mennu ye i sindi, i ka wolu le busa wo ɲaama. I ye naa muru koteke, ali ye ɲiŋ keebaa toora, a jarita i ye, mansayaa jarita i ye, fo i ko ali ŋa a korite. Konu kabako. Parce que ŋa a loŋ ne ko 2021 election o Barrow i maŋ a win. I ye wo tooroo bee laa ntolu kaŋ jaŋ United Democratic Party. Bii a fele i ye ambassador point dulaalu to. Foreign Affairs. I ye moo jamaa dundi mennu ye a loŋ ko hani kaca fiŋolu la ɲaŋo, i maŋ a soto. Kacoolu ka ɲaŋolu mennu dadaa siloo kaŋ, a siifaa teebuloo kono. Mennu ye a loŋ ko i maŋ a deserve, i te a ke noo la, i ye i bee ke jee, ite keta moo hadaaɲiraa baa ti bankoo kaŋ. I keta presidentoo meŋ ka a la bankoo diŋolu hadaaɲi. I ye moo morondiŋ coocoo ɲiŋ bankoo kaŋ, mu moo kuruŋo ti. Saama Barrow be a ke la palaasoo ti. Konu kabako, Barrow ɲiŋ keta ɲee balafaa baa ti. I maŋ saama miira, saama meŋ bi naa naŋ. Bii Yaya le tarata ɲiŋ kunto jaŋ kunuŋ, Yaya bi jaŋ, diyaamoo be beteyaariŋ, kuwo bee be ke la, bari a daŋ tilimbaliyaa be ke. Bari bii Yaya be mintoo la, n ko a be Equatorial Guinea. Muŋ ne ye a sii Equatorial Guinea? Kuruyaalu mennu taamata ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, i jamaa baa, i ka order ka bo ate le yaa. Woto ɲiŋ order le mennu ye a loŋ ko fanaŋ, moolu be i sama naŋ, niŋ i ye a fo i ko i mansa le kana. Bari i maŋ i miira ko meŋ be keeriŋ bii, saama sali i kaŋ ne de. Woto Barrow, Gambiyankoo bee be woosii la. Barrow, Gambiyankoo bee be kumboo la. Konu kabako, wallahi billahi, n maŋ ɲiŋ wo miira. Konu adamadiŋo, ɲiŋ mantoo labaŋo moolu, n be ɲininkaaroo ke la, muŋ ne ye a tinna moolu ka kendeyaa ke moolu ye? Moolu ye naa miira moo kendoolu mennu ye kendeyaa ke, i ka ke wolu bee eliminate laa le ti, ka ke wolu moo bee faa laa. Niŋ moo ye kuu kendoo ke, hani ite dunta kayirandiŋ kono, i ka wo le foloo jamfaa. Koni kabako, ali ŋa alikiyaama miira. Ala maŋ siinoo de. Anduŋ joŋ wo joŋ i be baara kaŋ meŋ na, Ala be i jiibee kaŋ la. A be hadamadiŋo mankutoo jiibee la. Luŋ be sii la, i simaari be i dondi la juloo la le. Niŋ i keta kuu kende baaralaa ti, i be kuu kendoo le soto la. Niŋ i keta kuu jawo baaralaa ti, wo kuu jawo i be i dondi la wo le juloo la. A niŋ a kumakaŋo la. Fo alitolu te ɲiŋ bankoo jiibee la baŋ? Ɲiŋ bankundiŋo meŋ be ko Gambiya, ntolu fanaŋ ŋa bo tokutoku la. Bari bankoo suuɲaarilaa baa aniŋ bankoo moo kuruŋo, wo le siyaata. Ali si hekatu, kuma maŋ diyaa, a maŋ ke ko m bulata comme ça, mennu ye a loŋ ko wolu bee mu moo kuruŋo ti bankoo. Mennu be bankoo diŋolu toora kaŋ, m be wolu le la, n ka diyaamu wolu le ye. Kuma maŋ diyaa duŋ. Because bii, n na alifaalu, wuluulaalu, n na alifaalu, wolu doroŋ ne be faariŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. N fanaŋ keta doolu la alifaalu ti bii. Haa, wo le be keeriŋ. Woto wo kamma la, alhamdulillahi, n na wo alifaalu mennu ye a loŋ ko ŋa kunuŋ kele, n ko kunuŋ koleyaa meŋ be jaŋ, n si wo bayi. Niŋ n na wo alifaalu, ŋa naa muru koteke, m maŋ seewoo soto, m maŋ kontaani soto. Alifaalu, m be duwaa ɲini la ali buloo kono, Mansa Tallaa. M be i daani na kun fayakuŋ na, Mansa Tallaa. Koleyaa be Gambiya diŋolu kaŋ, bataa be laariŋ ntolu kaŋ. Baroo be deyiriŋ. A be n na kodoo suuɲaa la. A be Gambiya diŋolu tilimbaliyaa la. A be Gambiya diŋolu hadaaɲi la. Wallahi, ɲiŋ kendiŋo la kuwo ye m balafaa niŋ ŋa m miira. Wo le ye a tinna n siisoo kono faata. Alamaa Ala ye ali sawoo ke ali ye, kendiŋo m be duwaa la. Feŋ wo feŋ ye i la buŋo boyi, Ala miŋ i la ɲantoo mu meŋ ti, i ye wo soto. Alamaa Ala ye loo ali ye. Kiilaa ɲimmaa baa horomoo kamma, Maka buŋ baa horomoo kamma, Kaaba niŋ Madiina horomoo kamma. Alamaa Ala ye ali sawoolu soto. I bee ye doo i la juloo la. Feŋ wo feŋ keta ali jamfaalaa ti, a keta ali niyo toorandilaa ti, Alamaa i bee ye joo i la juloo la. Tooɲaa meŋ mu tooɲaa ti, ali ye a soto. Corruption wo le a tinna bankoo maŋ taa noo. Ɲiŋ banku niŋo meŋ be ko Gambia, niŋ a tara a maŋ ke corruption wo ti, ɲiŋ bankoo bii ntolu futata dulaa to. N na ɲiŋ banku dindiŋ, ali ye moolu toora. Atolu ka ali ye a soto, ali ye buŋ ɲimmaa loo, ali niŋ ali la dimbaayaalu ye duŋ jee. Waaye atolu iɲaanta, atolu maŋ lafi moolu ye tara buŋ kendoolu kono, ye tara kuu kendoolu kono. Anduŋ wolu maarii, wolu le ka atolu je, wolu maarii ka taa semboolu le use ka naa naŋ ka a ke i la dimbaayaalu ye, ka tara dulaa kendoo cika ka a loo. Wolu la wo tara kesoo, aniŋ atolu meŋ keta sunkuloo ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Bankoo kodoo, ali be a suuɲaa la suuta niŋ tili, ali niŋ Mister President. Mister President faŋo mu sumbaa le ti ɲiŋ bankoo kaŋ. I ye bankoo diŋolu toora baake. Parce que niŋ i ye a je ŋa kumoo ɲiŋ samba naŋ, Mankamankundaa, koridaa bi jee le, i taata i ye meŋ loo, bankoo moolu la naafuloo, i ye Mankamankundaa loo wo le la. Adama Barrow, i faadiŋ ɲoo hayina naŋ a la koridaa kono, i maŋ feŋ loo noo jee. Wo faadiŋo miŋ ye a loŋ ko i ko ite naa denta le. Bari bii i ye a hayina naŋ, i jututa wo le la, ite mu moo jawu baa le ti, ɲiŋ mu moo jawu baa le ti, ɲiŋ. Hey, moo ɲanta i hakiloo, ɲiŋ mu moo jawu baa le ti. I ye meŋ noo moo jamaa la misilimeyaa kono, aniŋ i la domo imaanoo. Hey, luŋ be sii la jaŋ mu duniyaa le ti de, moo kiliŋ te jaŋ meŋ be tu la jaŋ. Moo kiliŋ te jaŋ meŋ be tu la ɲiŋ bankoo kaŋ. Adama, bankoo moolu niyo be kuyaariŋ baake i la karoo la de. Adama, bankoo niyo be sunuriŋ baake i la karoo la. Adama, jikoo niŋ lannoo meŋ ŋa a soto, jikoo kiliŋ te jaŋ i ye meŋ timmandi noo Gambiya diŋolu. I be Gambiya diŋolu niyo toorandi la waati wo waati. Mansa buka ke hadaaɲirilaa ti, i baariŋ musumaalu ka diyaamu, i kunuŋ baariŋ musoo. Bii niŋ mandinke baariŋ, maŋ ke baariŋ musoo ti. Wo mansa buka ke hadaaɲirilaa baa ti. Mansa buka bankoo diŋolu hadaaɲa, a maŋ beteyaa, nte be wo yaamaroo le sika de. Mansa buka ke bankoo diŋolu kamfandilaa baa ti. Wo mansa ɲanta buuɲaa cika la, i ye a dii bankoo diŋolu la, i ye i horoma, i ye i buuɲaa. I ye a je ko moo buka a faŋ sindi noo, moolu le ka i sindi noo. Woto wo moolu i la respectoo dii i la, i ye i la buuɲaa dii i la. Bari kuwo bee meŋ be keriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, Mister President, a bee koleyaa be laariŋ Gambiya diŋolu kaŋ, i be deyiriŋ. Anduŋ ɲiŋ moolu mennu ka naa naŋ, i ka a fo, niŋ i ye a fo, i ka a fo i ko order bota naŋ santo le. Niŋ i be kuriyaa wo kuriyaa ke la, i ko order bota naŋ, wo order bota naŋ santo. N ko bii wo le ye a tinna Yaya be siiriŋ Equatorial Guinea. I ka kuu kalamuta jee le, i be deyiriŋ ko mumunee meŋ, mumunee. Anduŋ i maŋ ke mumunee ti, Barrow. Barrow, finti i ye bankoo diŋolu, ɲiŋ mennu ka moolu la buŋolu moyi, i ka bankoo diŋolu toora, bankoo kodoo bee be suuɲaa la, baawo i faŋo be wo suuɲaariŋ moolu kono, bankoo be kodoo be suuɲaa la doroŋ. Barrow, bankoo moolu be koleyaa kono baake baake. Ɲiŋ buŋolu mennu ka boyi teŋ, ndeysaan. A balafaa warata, niŋ i kuyaa warata. Niŋ ɲiŋ buŋolu jiibee, ɲiŋ buŋolu be kallankeeyaariŋ ɲaameŋ. I ye i miira, i siita i ye i miira. How many millions of dollars wo le dunta wo buŋolu kunto? I ye naa muru tili bula kiliŋ, i ye wolu luusindi wo bee la. I maŋ wolu faa. I ye i faa le, moo wo moo faata wo kono, atolu le la fureŋo i bee ti. Bari m be duwaa la wo moolu ye, Alamaa Ala ye ali so siimaayaa baa la. Alamaa Ala ye harijee baa kataŋo dii ali la. Meŋ ye a loŋ ko ali maŋ meŋ miira, Alamaa Ala ye wo ke. N na wo duwaa baa le suuta niŋ tili, m be a fo la ali ye, ali masa. Ali masa, ali masa, ali masa. Ɲiŋ mansa meŋ ye a loŋ ko a siita ntolu kunto jaŋ, a keta Gambiyankoolu ye naasoo doroŋ ne ti. Jammeh, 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 Jammeh. Jammeh ka ŋaaɲi a la bankoo la le dega dega, moo ye wo fo. Jammeh ye dookuwo ke ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ ne. University le ŋa a fo a ye Jammeh le ye a samba naŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Jammeh ye lopitaanoolu loo ɲiŋ bankoo kaŋ. Jammeh ye moolu minnu ye a loŋ ko jiikuwo be koleyaariŋ i buloo kono kunuŋ, Jammeh ye jiyo sika le a ye a dii wolu la. Kuraŋo kuwo be koleyaariŋ daamiŋ a maŋ futa noo, Jammeh le ye kuraŋolu bee futandi wo to. Kooni Jayilankaa, nte be wo fo la, n be tentu la wo kaŋ, n be jayi la wo kaŋ. Niŋ meŋ moo wo moo ye meŋ ke kendeyaa, niŋ i maŋ a fo, haa, i niŋ Ala be kuyaa la le de. Wo to a la wo kuu kendoo, nte loota daa wo daa nte mu UDP diŋo le ti. Haa, n mu Gambia diŋo le ti. N nene maŋ n na kartee fayi Jammeh ye, n nene maŋ Jammeh support. Bari moo niŋ a ye kuu kendoo ke, loo i ye a fo i niŋ Ala subhanahu wa taala ye diyaa. Jammeh ye fondinkeelu hati ɲiŋ bankoo kaŋ. Jammeh ka hajaa naŋ a la bankoo la le, degg degg Jammeh ka hajaa naŋ a la bankoo la le. Jammeh ye kuwo je banku doo kaŋ, a ka lafi le a la bankoo moolu ye wo soto, hani a fankodaŋo niŋ a semboo maŋ a bee ke noo. Niŋ i keta sunkuluutoo ti, ko bii Barrow mu sunkuluutu baa ti ɲaamiŋ, aniŋ a la ɲiŋ moolu. Niŋ i keta suuɲaarilaa baa ti, i keta tilimbali baa ti, Jammeh ka i bayi le. Ali ŋa tooɲaa fo moo moo ye i niŋ Ala ye diyaa. N ko moo faalee kuwo tiɲaa. Atolu ɲiŋ moo kuruŋolu, atolu le ɲiŋ moo kendoo tiɲaa. Ali keta tiɲaalaa baa ti, ali jamaa baa fele, ali bee keta jamfaalaa ti bii. Koonu kaaba ko, ɲiŋ mantoo labaŋo moolu, n ka diyaamu atolu le, n bee be wo le kono. Barrow, n diyaamuta, n bataata, i maŋ danku. I be n busa la luŋ wo luŋ, i be bankoo diŋolu toora la. I be United Democratic Party diŋolu toora la. I be bankoo diŋolu toora la. Feŋ wo feŋ meŋ ite support, i be i bee toora la. Doolu faŋo keta i support laa baa ti, i ye i la naafuloo ne ko, bii i keta wolu bee busalaa ti. Eyi, ŋa a fo ali ne Gambia diŋolu, feŋ wo feŋ be Barrow kaŋ, ali ali hakkiloo tu. Barrow ye UDP jamfaa daamiŋ. Because Barrow niŋ i ye a je bii a keta ɲiŋ dulaa to, Ala ne UDP. Bari bii Barrow naata ke UDP busalaa baa ti. Barrow ko fo a ka loo a ka taama a ye, a ko n be ali tee la le, nte le be ɲiŋ party tee la. Koonu kaaba ko, Ala be i jiibee la, moolu be deeriŋ i be i jiibee la, Ala be kuu laa le luŋo meŋ na. A be kiitiyo tee la ite niŋ ntolu United Democratic Party diŋolu teema. A be kiitiyo tee la ite niŋ Gambia diŋolu teema. Wo luŋo fanaŋ bi naa naŋ, ate baayi la, wallahi li azim. What goes around comes around. Ntolu de maŋ findiŋo ke, ntolu loota ɲiŋ bankoo le, ntolu United Democratic Party with our party leader Ousainou Darboe. Loota ɲiŋ bankoo ye puru ɲiŋ bankoo ye bo. Ntolu ŋa i sama naŋ wo le kono, loota ɲiŋ bankoo ye n ko puru ɲiŋ bankoo ye bo. Bari n maŋ i sama naŋ puru bankoo ye taa naasoo la. Ntolu, i naata ntolu bondi système bee kono le ko. Biriŋ i ye n bondi système bee kono, ɲiŋ système kuruŋo meŋ be keeriŋ waatoo meŋ na, ntolu maŋ i karandi wo la. I ye i fantu mennu buloo kono, bii niŋ i bi taa, i niŋ i be puncuŋ pancaŋ na. Sidi Njaay siifaa le, Fabakary Tombong Jatta, aniŋ a ɲoŋ banku diŋ kuruŋolu, wolu le ye, i niŋ wolu le bi taa. Wo mennu ko ite kalindi la ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo mennu ko i be i faa la le, fo i ye i borindi ɲiŋ bankoo kaŋ. Bii wo moo faalaalu ba ite President Jammeh, mennu ye a toora, i ye a batandi, i ye a dundi masiiba. Bii ite President Adama Barrow fanaŋ ye duŋ wolu le la samatoo kono. I be i samba la, i be i faa la daki. Faariɲaa miŋ ye a loŋ ko i ɲaa faŋo be tara la mala la le. Niŋ i pareeta i ye i koo dii i la, i ye i bula dinka baa kono, i ye i tu jee. Ɲiŋ Sidi Njaay niŋ a siifaalu, Sidi Njaay ye bankoo moolu toora de. Sidi Njaay ite be dooyaariŋ teŋ. Sidi Njaay hani ɲiŋ élection o, Sidi Njaay le ye a bee dundi ɲoo kono. Bankoo moolu, n lafita taa la le puru élection o ɲiŋ ye fair, anduŋ a keta ɲaamiŋ puru Alieu Mamadi Njie. Ɲiŋ Sidi Njaay Alieu Mamadi Njie kumandi fo State House o kono. Ŋa a bee kalamuta le, n fanaŋ ka information soto de. A ko a ye ko maakoyi, President Barrow faŋo taata le fo a pisaalita, a ko a be Mister Darboe kumandi la ka a congratulate. Baawo a ye a loŋ ne ko ate dulaa bee fail le. Ite Sidi Njaay, ite le wulita i ko a ye ko no, kana tara yaŋ batu ŋa mafia jee mu n be meŋ ke la. Because ali ye meŋ ke, ali ye wo try le, ali ye wo landi, wo maŋ work noo. Bankoo diŋolu ye jiyo ke i kuŋo kono. Karte fayiliŋo moo bee fintita with large numbers. Bankoo diŋ kendoo bee, bankoo diŋo meŋ ye a loŋ ko i bee la numbers ka i ye a fayi Ousainou Darboe la boxoo kono. Adama Barrow ye moolu toora de. Bankoo mafiyaalu ye ke i mu kunuŋ moo ke, bankoo mafiyaalu ye tu i buloo kono fo bii ite le tambita wolu ti. Bankoo jiibaa be diinondiŋ kaŋ. Bankoo bi taa, i ye bankoo diŋolu toora. I ye patiyo meŋ fanaŋ ye a loŋ ko i ye sama naŋ i ye moolu toora, i ye United Democratic Party toora ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari ŋa a tara i ye a loŋ i ko i be ntolu faa la le. Ntolu maŋ ke wo moo ti mennu ye a loŋ ko i ka faa wo ɲaama de. Fo Ala la faaroo de, ko n fayi ko na wo taata baayi noo la. Bari ŋa i ke kendeyaa le kaŋ, ŋa kendeyaa le fii, kendeyaa le duŋ be faliŋ na ntolu ye fo fawo. Ntolu maŋ ke ɲiŋ bankoo jawoo ti de. Moo kuruŋolu be looriŋ ɲiŋ bankoo ye, n ko puru ɲiŋ bankoo ye bo, atolu moo kuruŋolu be bantambilii la, ali ko ɲiŋ bankoo te bo la. Parce que parti mu meŋ mu United Democratic Party, niŋ ali ye bankoo dii wolu la, ɲiŋ bankoo kayiroo doroŋ, United Democratic diŋo jiibee, a ye daa wo daa mala meŋ maŋ ke Adama Barrow ti, a bee bi taa kuu kaŋ ne, Hadamadiŋolu be i la ɲantoolu soto kaŋ wo to le. Hadamadiŋolu be kontaaniŋ kaŋ wo dulaalu bee to le. KMC, United Democratic Party diŋo le bi jee. Banjul, United Democratic Party diŋo le bi jee. Niŋ ali taata Basse, Foday Danjo be daameŋ, United Democratic Party diŋo le bi jee. A ye dookuu kendoo meŋ samba naŋ wo dulaa to, United Democratic Party diŋo le mu. Bari atolu ko bii ali maŋ lafi moo kendoolu bee ye ke moo feŋ ti. Bari party meŋ ka faa, wo nte ntolu ti. Mr President, President Barrow, m be diyaamu le Yaya Jammeh faŋ ka be ntolu la party faa la jaŋ ne, wo maŋ ntolu faa. Sako ntolu minnu ye a loŋ ko i bota naŋ ntolu le kono. Bari jikoo meŋ i ye a soto, i maŋ wo soto ntolu kono, baawo ite mu APRC diŋo le ti kunuŋ. APRC diŋo le mu President Barrow ti, i bota wo partiyo le kono, i naata ntolu yaa. Buuɲaa niŋ horomoo ŋa wo le sika, i ye a loŋ United Democratic Party, n ka luntaŋ buuɲaa ke noo baake le. Wo buuɲaa niŋ wo horomoo, moolu ye wo le sika i yaa de, baawo ite ye palaasoo ɲini APRC le. APRC maŋ naa i tomboŋ, i naata Mama Kandeh tomboŋ. Biriŋ i ye Mama Kandeh tomboŋ, i naata bula palaasoo noo kaŋ, United Democratic Party, i ye buuɲaa niŋ horomoo sika i yaa dii i la, i ye i bulandi i la executive o kono. Kumoo maŋ diyaa, wo le ye a tinna ko moo doolu ali ka ali landi saalibaa to foloo, janniŋ ali be i dundi la ali la kabinetoo kono. Bii a fele ɲiŋ keta m busalaa baa ti, a keta n kumboolaa baa ti, a keta n toorandilaa baa ti, bari ŋa kuu kendoo le ke, Ala be kuu kendoo, a be a faliŋ na le luŋ miŋ na. N na ŋaniyolu, Ala be n joo la a la le. Bari i ye ŋaniya fiŋo meŋ soto ntolu ye, aniŋ i be koleyaa meŋ laa kaŋ banku diŋolu kaŋ, aniŋ i be koleyaa meŋ laa kaŋ United Democratic, Ala be i busa la ntolu ye ne luŋ be sii la. A te baayi la muku, because moo buka kuu kendoo ke i ye, ite ka kuu jawoo fenkoo ti. Muɲoo niŋ sabaroo m be a taa la, muɲa niŋ sabari meeta wo kono, ŋa muɲa ke, ŋa sabari ke, ŋa muɲa ke sa. Fo bankoo diŋolu taata nuŋ kunu i taamayaata jaŋ. Karte te Barrow bondi, karte te, sorry, karte te Yaya Jammeh bondi noo la jaŋ. Niŋ ŋa a fo, niŋ i ye a fo, ntolu United Democratic Party ka mu, n ko karte si a bondi noo jaŋ ne. Because a be siiriŋ moolu la siiraŋo le kaŋ. Wo moolu le ye a sindi. Saayiŋ niŋ a maŋ buuɲaa niŋ respectoo sika, a maŋ a dii moolu la. A naata a faŋ ke moo ti a warata baake labaŋo la. Muŋ na bankoo moolu maŋ kafu ɲoo ma biriŋ niyo sukita. M maŋ a bondi. Moolu maŋ i hillaa meŋ na. Karte le ye President Jammeh bondi jaŋ. Aduŋ kuu be ke la saama fanaŋ. Bii be taamayaariŋ ne, Ala be meŋ ke la saama, a si sooneeyaa bii, a be koleyaariŋ bankoo moolu bulu. Bankoo moolu be i miira la a be ke noo la ɲaadii le. A si a ke yeferi. Mansa Tallaa le wo noo de. Hey, ali cika, ali ye a loŋ ko Ala sotota le. Ali cika, ali ye a loŋ ko mansayaa, tooɲaa Ala le ka a dii moolu la. Bari moo morondiŋ fanaŋ i keta moo ti, hadamadiŋolu ye buuɲaa niŋ respect wo sika i ye a dii i la. Parce que wo palaasoo ite te i faŋ ke noo la jee. Bari bii mennu ye i ke wo palaasoo to, ite keta wolu bee jawu baa ti, i keta i bee hadaaɲirilaa baa ti bii, i keta i bee kumboolaa ti. Luŋ be sii la wo moolu be jele la. United Democratic Party, luŋ be sii la m be ke la moo kontaaniriŋ baa le. Muɲalaa wo muɲalaa, niŋ i muɲata i sabarata, Ala ka i joo le. Kiilaa ɲimmaa sallallahu alayhi wa sallam, a keta muɲalaa baa le ti, a ye koleyaa meŋ soto, a ye dimiŋo meŋ soto, joŋ te jee meŋ be a soto la. Bari bii ate le maŋ naa ke kiilaa ɲimmaa ti, a keta hadamadiŋolu bee fisamantewo ti. Ala ye kuu dii a la, a maŋ meŋ dii joŋolu la. Koo niŋ kaabakoo, muŋ ne ye a siyaa la? Muɲoo niŋ sabaroo. Woto ntolu United Democratic Party, ntolu le la moolu faata jaŋ, ntolu le la moolu buuteeta jaŋ, ntolu le la moolu soronta jaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, i ye wo laa ɲiŋ party jamaa le kaŋ, wo le mu ntolu ti. M be muɲa la, m be sabari la. Ala la jooroo miŋ naa luŋo meŋ na, wo luŋ ntolu fanaŋ ŋa a jiki ko m be sii la ŋa a fo alhamdulillahi rabbil alamina. M maŋ pisaa la, n te pisaa la, n na party leader meŋ keta n na party ɲaatonkoo ti. Waati wo waati a be moo bee yaamari la, a be a fo la moolu ye ali muɲa, ali ye sabari. Muɲalaa wo muɲalaa, i keta muɲalaa ti, i ka niibaa le soto. Woto niibaa be ɲaato, ŋa a jiki. Alamaa Ala ye n so wo la. Ali abaraka baake, ali niŋ ali baadimmaa lem Binta Dabo, die hard of UDP. Yoo, kumoo maŋ diyaa, niŋ i ye a tara duŋ fanaŋ m maŋ a fo ko ali si yamfa n ye. I ye meŋ la buŋolu boyi, m be a fo la ali ye ali masa, ali masa, ali masa, ali masa. Parce que ŋa kuu taa n faŋolu la. Nte be n na buŋo kono, niŋ n na family, m be laariŋ jee, no good, no bad, m be n faŋ soto kaŋ. I naa tili bula baa, i ye n bondi wo dulaa to, i ye n ke fuwaaroo ti, i ye n ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye n faa, i ye n faa le n kendoo be taama kaŋ, i maŋ baa dii. Because ɲiŋ si moo faa noo le. Bari kun fa yakuna Mansa Talla, kuu wo kuu keta baaralaa ti, i ye laanoo cika, i ye a dii moolu la. Ite ye a loŋ ko ɲiŋ laanoo biriŋ i be a taa la, ite faŋo le kayitoolu niŋ feŋolu bee to. I naata ke tilimbaloo niŋ tajirenteŋo niŋ buuteerilaa ti. Alamaa Ala ye ali busa ɲiŋ moolu ye. Kiilaa niŋ saayiboolu horomoo to, Makka niŋ Madina horomoo to, n na luutiyo horomoo to, n baa niŋ n faa la duwaa horomoo to. Alamaa Ala ye ali busa ɲiŋ moolu ye. Ali abaraka, hani bii kuma le a maŋ diyaa. Niŋ a tara duŋ fanaŋ m maŋ a fo ko ali si yamfa n ye, ali abaraka baake. Ali niŋ ali baadimmaa lem Binta Dabo, die hard of UDP. Alamaa tiloo kayiroo siyaa la, Alamaa kayiroo ke la ɲiŋ bankoo kaŋ ɲaŋ, Alamaa ŋa n faŋ soto noo Allahu subhanahu wa taala la deemaaroo kaŋ. Ŋa bo moo kuruŋolu bulu ɲiŋ bankoo kaŋ, ŋa bo tajiranteelu bulu ɲiŋ bankoo kaŋ, ŋa bankoo ye a faŋ soto. Kayiroo, hiinoo, ɲaatotaa, Alamaa Ala ye n so wo la. Ali abaraka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum, Binta Dabo platform group moolu, ŋa ali bee kontoŋ. M be ali tentu la baake, m be ali jayi la. M be Gambiyankoo bee kontoŋ na, m be ali tentu la baake, m be ali jayi la. Mantooroo ɲiŋ laata mennu kaŋ, m be n na niikuyaa sunoo tandi la ali la. A dunta n na, a dunta n na baabaake. A dunta n na, a dunta baabaake, a ye a tinna subaakoo la n ka laa le. Bari a ye a tinna m maŋ laa noo feŋ meŋ te fo m miiroo la jamfata. Ŋa a je ko hani a tara a be nte laa la, koleyaa niŋ niikuyaa meŋ be tara la n kaŋ, wo le be tara la wo baadiŋ moolu kaŋ. Woto m maŋ feŋ soto m be meŋ fo noo la ali ye, fo ka a fo ali ye ali masa. Ali masa, ali masa, ali masa. M be duwaa la fanaŋ Mansa Tallaa meŋ ye a loŋ ko ate le mu kiitii teelaa mansa ti. Alamaa Ala ye kiitiyo tee ali niŋ ɲiŋ moolu teema, a niŋ ate ɲiŋ mansa moolu, aniŋ mansa faŋo. I ye a loŋ ŋa a fo ali ye ne ko, President Barrow hani Jammeh ka a ke le wo time, bari kuwolu ka taa ɲaamiŋ saayiŋ, aniŋ bii Adama Barrow jamaanoo a ka ke ɲaamiŋ, a fatata le ko baana serinkoo diŋo. Ŋa a fo ali ye ne ko Barrow naa ɲaa ɲiŋ bankoo kaŋ, a maŋ bankoo faŋo le watii. Niŋ ŋa a fo n na kumoo kono, doolu a ka kuyee. A maŋ ɲaŋ n na kuyaa la ali ye. Ɲiŋ hadamadiŋ siifaa meŋ ye a loŋ ko a maŋ balafaa soto moolu ye. Bii Gambia bee be kumboo la, Gambia bee be toorariŋ. Barrow be siiriŋ, a be deyiriŋ tek, a keta moo munne ti? Barrow be ɲiŋ bankoo ɲini la waatoo meŋ na, a keta diyaamulaa baa ti, a keta baluu waali waalilaa baa ti, a keta ɲaakulu malalaa baa ti. A ye a faŋ mooyandi, a ye a faŋ kulundi baake, a ye a tandi ko ate niŋ moolu le be ɲoo kono mennu ye a loŋ ko moo kende baalu. A ye i bambu wolu le koroma, a ye wolu la faanoo taa, a ye wolu la samatoo taa, a ye wolu la feŋo bee taa, a ye i biti a la. A be a fo la m faa le mu Ousainou Darboe ti. Ousainou Darboe meŋ ye a loŋ ko ate le nte karandi politikoo la. Ousainou meŋ ye a loŋ ko ate le mu n na political father ti. Nte mu UDP diŋo le ti. Nte mu UDP 100% ti. A be a fo la ko ali ali la karte cika, ali ye a dii n na. Ousainou be kasoo to daameŋ, m maŋ semboo soto noo, bari hani n siita ɲiŋ mansa siiraŋ kaŋ, niŋ a tara bankoo moolu si m bula noo, m be ɲiŋ mansayaa siiraŋo m be a cika la ŋa a dii Ousainou la. Because ŋa a loŋ ko Ousainou ne faata ɲiŋ bankoo ye. Ousainou ne toorata ɲiŋ bankoo ye. Ousainou ne ye a niyo laa ɲiŋ bankoo ye. Bii a fele a be prisinoo kono. Niŋ a tara ali ye karte fayi n ye, m bota m be Ousainou Darboe fintindi la le. Niŋ ŋa a fintindi fanaŋ, m be palaasoo sika la le, meŋ mu ɲiŋ mansa palaasoo ti niŋ bankoo moolu sene. Konu Kaba ko wo le be moolu toora kaŋ bii, wo le be moolu busa kaŋ bii, wo le ye Ousainou faŋo taa ye a busa busoo la meŋ ye a loŋ ko a ye a toora, a la moolu ye a toora, i ye koriteelu beelu ke a la. Yaya Jammeh niŋ Ousainou Darboe ye a ke jaŋ ne, bari a nene maŋ Ousainou Darboe korite. Duniyaa bee ye a loŋ ne ko Barrow niŋ a la moolu ye korite le ke Ousainou Darboe la. Hee, ali ŋa tooɲaa fo, i niŋ Ala ye diyaa. Wo le ye a tinna nte niŋ moolu la tooɲaa maŋ kiliyaa, because moolu ka meŋ mana mana, i ka taa i ka a fo tonkoŋo to. Ala faŋo maŋ lafi wo la, come to the plainly, i ye a fo ko ɲiŋ ne keta. Bii wo Barrow, wo le naata ke moolu busalaa ti. Wo le naata ke United Democratic Party faŋo, fo a ka a fo m be ali teyi la le. Moo mennu ye ite dadaa, i ye i tiba naŋ, i ye naa i londi ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari kabiriŋ wolu be a ke la, wolu maŋ ɲiŋ jika siifaa meŋ be a la, wolu maŋ wo loŋ a to la, ɲiŋ ye i biti suluu kuloolu la. Yaara faŋ, wulufu kuloo, wo le be a la. Haa, ɲiŋ naata ke bankoo moolu ye niikuyaa moo baa ti, ɲiŋ naata ke bankoo moolu ye moo toorariŋ baa ti. Fo a ka a fo ko, faa ka faa le a ye koridaa tu. Bari niŋ faa faata koridaa teyita, wo mu diŋo la diŋkuruŋyaa le ti. N ko jamaa le mu diŋkuruŋo ti ɲiŋ bankoo kaŋ? Jamaa le ye promisoo ke a ye a fail. Jamaa le ye moolu kumoolu mennu fo moolu ye a maŋ a ke. Bari Gambiya diŋo bee loota ye jiyo ke i kuŋo kono. Faa la koridaa niŋ i ye a je wo teyita, wo mu diŋo la diŋ kutu teyibaliyaa le ti. N na kuma nte atelu la kumoo mu. Bari ŋa a jiki ko kutoo teyita le. Baawo Gambiya diŋolu aniŋ United Democratic Party, wolu ye kutoo teyi le, bii fo party be looriŋ a siŋ fuloo la. Fo i ye député 18 i ye wo soto. Haa, député 10, because m be a fo la nuŋ wo le ɲaama. Député 16, ŋa wo soto le. Bari Koni Kabaku, Koo niŋ duniyaa, Ala le mu mansoo ti. Ɲiŋ buŋ boyilaalu, ali ali hakkiloo tu. Ali ye moolu la ɲantoolu dii i la. Ali ye moolu la ɲantoolu dii i la. Bankoo diŋolu, ali finti. Kewo ye meŋ fo, wo le mu tooɲaa ti. Ɲiŋ siifaa, niŋ i ye banku diŋolu koleyandi, i ye banku diŋolu toorandi, bankoo i ka taa feŋ taa, i ye a wuluu bankoo kaŋ, bankoo diŋolu la fonkoo nte meŋ ti. Parce que niŋ i loota bankoo diŋolu huudaŋo kaŋ, a ka moo kamfandi le, a ka moo tajirenteyandi le. Ali bankoo diŋolu respect. Bankoo diŋolu, ali a respect. Ali ye a je ko jaŋ mu beeleyaa ti, jaŋ niŋ a dadaata, a dadaata ntolu niŋ ali bee le ye. Ate wolu wo yini fo mu tiyo, n ka diyaamu atolu le ye. Niŋ a tiɲaata, bankoo tiɲaata ntolu niŋ atolu bee le ye. So woto wo moolu la wo miliyonolu mennu ye a loŋ ko i ye a dundi wo dulaa to, ɲaatonkoo miŋ ye a loŋ ko itelu le be ɲiŋ paaraalu ɲaatonkayaa la, ali ɲanta le ali ye balafaa soto baake. Ali ɲanta le ali ye banku diŋolu la ɲantoo sikka, ali ye a dii i la. Ali ɲanta le ko ali kana a ke tajiranteeriŋo ti. Moolu ye ali londi ɲiŋ bankoo kaŋ ne puru ali ye bankoo saafu. Bari m maŋ a fo ko ali ye moolu kumbondi. I maŋ a fo ko ali ye moolu kumbondi. Bii niŋ a duuta, ali jamaa baa ka duŋ laarandaa koto. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. I niŋ polisoo, nte ŋa remember, Yaya Jammeh bankoo taa luŋo meŋ na, polisoo doolu ye i la yunifomoolu cika le, ka naafoo cika ka a muta i buloo kono, ka i la beltoolu ɲafu ka bori. N ɲaa le ye a je, moo maŋ a fo n ye ko. Armyo bee be looriŋ, i bee be fatiyaariŋ. Haa, atolu le, ali bee borita laarandaa koto, niŋ a duuta atolu bee ka bori le. Meŋ mu kewo ti ali kono, a maŋ siyaa. Bari keelu mennu mu kewolu ti, wolu be looriŋ. I be bankoo saafu la, bari bii ŋa a je ko wolu jamaa baa, jutuneyaa be wolu la karoo la. Tenuŋ niŋ a tara ali be kuu kono, tajiranteyaa maŋ beteyaa de, niŋ i taata ɲiŋ siloo kaŋ, aliifu daanilaa baa, niŋ a kodi daanilaa baa, a siyaata atolu le kono. Ka bula moolu la motoolu kono, ali ye moolu toora ɲiŋ siloolu bee faŋ kaŋ. Muŋ ne ye a tinna? Ali la joomaa siyaa le. Joomaa kuu bondi ali kaŋ daamiŋ, atolu ye naa muru koteke ka juruma sika ka wo laa sapi kaŋ. Ali be moolu toora la, ali be moolu toora la, ali ye bankoo diŋo bee toora. Moo tajirantee le, m maŋ a fo a bee de, paaraa m maŋ a fo ali bee, because moo kendoo doolu be jee. Bari moolu mennu be looriŋ ɲiŋ kuruyaa daa to, m be diyaamu kaŋ atolu le ye. Ali duniyaa laa domaŋ domaŋ, maakuu saakuu, wo le beteyaata hadamadiŋo to de. Maakuu saakuu, musoolu le ye ali wuluu. Musoolu le ye ali wuluu. Ali a loŋ ko ali baadiŋ musoolu horoma. Ali a loŋ ko keelu le ye ali wuluu, bari ali a loŋ ko ali kewolu horoma, ali ye i buuɲaa. Ali a loŋ ko hadamadiŋo doroŋ ne mu ali ti, ali balafaa soto ali yeloo kono. Ŋa a je jaŋ ne Jammeh tarata jaŋ waatoo meŋ na, meŋ doolu naata, i ye miŋ dii doloolu la, i ye miŋ dii dorookoolu la, wo le siyaata ali kono, uniform tiyo la, ali ali hakkiloo tu. Biriŋ i be miŋ dii la, i buka moo forosee. I maŋ a daali huwolu yele, i ye a dota ali daa kono. Ali faŋolu le ye a jiibi, ali ye a ke. Moo doolu keta moo kende baa ti, n naata je ko wolu keta moo kuruŋ baa ti, fo doolu keta moo faalaa ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Hee, ali buuɲaa dii bankoo diŋolu la. Niŋ ali ye buuɲaa dii bankoo diŋolu la, i ɲanta meŋ soto la, i ka a soto le. Ɲaatonkoolu mennu ye a loŋ ko atolu le be ɲiŋ kuwolu ɲaato, atolu le ka order sika ali ka i dii, niŋ masakundaa ye doo meŋ fo ali ye, atolu ye order fanaŋ sika ali ye a pass. Ali ali hakkiloo tu, Gambia is too small. Bii ɲiŋ kendiŋo la kuwo ye m baloo faa baake de. I ye a jiibe. Niŋ i ye ɲiŋ dulaa jiibe, a bee mu ɲiŋ buŋ kallaŋ kewo le ti. Story building o lem, story building. Meŋ mu selifoo ti, hani selifoo bii, wo le daafaŋo maŋ diyaa ka a loo. Sako moo ye a la bunjaŋ baa sika a ye a loo. Fo a ye a la bunjaŋo baŋ. Ite ye naa muru koteke subaa kiliŋ, i ye wuli ka naa wo moolu taa ka i niyo kuyandi, ka a fo ali bo jaŋ ka naa katapila taa, ka a bula wo kono, ka grader bula a kono, ka a bee boyi. Ite maŋ wo maarii faa. I ye a faa le daki, i maŋ a baadee. I ye naa muru koteke, ali be taamayaariŋo kaŋ, ali ka muru, ali ka wo moolu je le, fo i ye a miira Ala si a dii ali la. Mennu ka baara la, m be atolu le la. Ali ye a miira Ala si a dii ali la. Ali si a miira ko Ala si a dii ali la. Ite moo niyo be kuyaariŋ, ite ye naa muru i ka je le. Hani Musa le fee, ite maŋ a fo i ye mansa. Mansa le m bula ɲiŋ na de. Wo le ye a tinna mansa doolu fanaŋ te a koo kuu la. Billahi niŋ Adama ye a koo kuu ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Adama Barrow, ite ye a koo kuu ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Ite ye moolu toora, i be moolu niyo toorandi. Niŋ kuyaa be lafaa la Gambia diŋolu kaŋ waati wo waati. Wallahi billahi ŋa a fo ali ye, ali la sali waati farra luuloolu kono, ali ŋa dankaroo muta Adama Barrow kamma. Adama ye moolu toora ɲiŋ bankoo kaŋ. Adama la dookuwo maŋ meŋ killaa moolu kaŋ, a ye wo le tooroo sika a ye a bula ntolu kaŋ. A maŋ, sorry, a maŋ meŋ bondi moolu kaŋ, a ye wo le cika a ye a laa ntolu kaŋ. Adama ye bankoo diŋolu toora de. Adama, a maŋ balafaa soto Gambia diŋolu ye. Because presidentoo, niŋ i keta tumoo meŋ na i be bankoo ɲini la, i keta diyaamulaa baa ti, i naata ke muumunee ti. Muumunee ɲanta diyaamu la le, parce que i la bankoo diŋolu be kumboo kaŋ ne. Adama Barrow, bankoo diŋolu niyo be kuyaariŋ ne. Adama Barrow, bumboyoo siyaata bankoo kaŋ. Adama Barrow, bumboyoo, a siyaata bankoo kaŋ. Bankoo diŋolu la naafuloo ka a kasaara, a siyaata bankoo kaŋ. Atolu sunkulutoolu, suŋolu faamaa, suŋolu baalu, i be ali kono, ali be n na Gambia kodoo bee suuɲaa la. Moo kendoolu mennu taata i taroolu koosa, i la tara kesoolu la, i naata i ye i la buŋolu loo, i niŋ i la dimbaayaalu be jee. Ali ka wolu le la buŋo muta ka i boyi bii, wo le siyaata. Ite maŋ a loŋ wo maarii ye a la kodoo soto ɲaamiŋ. Ɲiŋ ne mu moo faa faŋo ti. Wo le ye a tinna, n ko ntolu bota Yaya Jammeh buloo kono, dictatorship. Bari dictator maŋ tambi ite Adama Barrow la. Freedom of speech, ntolu le ŋa wo fighting fo a ye. Democracy, ntolu le ŋa wo fighting fo a ye. A maŋ ke ite Adama ti de. Ntolu Gambiyanoolu le wo fighting faŋo ye. Adama, maakuu saakuu, niŋ i maŋ a tara kuu ke doroŋ, i maarii ka saakuu le. Bari niŋ Gambiya diŋolu, Gambiya diŋ mennu ye a loŋ ko ŋa a je jaŋ ne moo doolu ye maloo soto, i naata sii TRRC ɲaatiliŋ ɲaa la, diyaamoo faŋo koleyaata i buloo kono. Kunuŋ ali be moolu tajiranteeyaa la waatoo meŋ na, ali maŋ balafaa soto. Ali naata wo TRRC, ali ye ali faŋ ke moo kende baa ti, ali hakoo boyindilaa siyaata ali kono. Ali ye doolu faa, wolu be alikiyaama, ye ali wolu te hakoo boyindi noo la ali ye. Mennu be jaŋ, doo si a fo ŋa hakoo boyindi a sondomoo kono, meŋ be jee Ala le wo loŋ. Ɲiŋ bee te hakoo boyindi noo la, ali ye moolu toora, ali ye moolu batandi. Ali be tilimbaliyaariŋ, ali be tajiranteeyaariŋ. Ali a loŋ ko uniformoo, wo mu uniformoo le ti. Bari moolu le ye ali ke jee, ali ka Gambiya diŋolu horoma, ali ye Gambiya diŋolu buuɲaa. Koni Kabaku niyo kuyaata. Ŋa miira hadamadiŋo ye a la buŋo loo. A ye buŋo loo fo a ye a baŋ. Doolu taalu futata lentoo to. Wo hadamadiŋo ye a la buŋo baŋ. Comme ça kendiŋo ka a fo ɲaameŋ. A ko biriŋ 2014, biriŋ 2014, ate niŋ a la dimbaayaalu be liifiriŋ ɲiŋ dulaa to. Biriŋ 2014, atolu ye naa muru 2022, wolu be liifiriŋ wo dulaa to, ali ye naa wolu bondi, ali maŋ i faa. I ye a loŋ i ye moo faa, i ye kidoo mala a kaŋ, niŋ i ye a faa dooɲoo la, a bee kiliŋ. Ɲiŋ ne faŋo dangerous ta. Parce que i ye a faa le, a be baluuriŋ. Koni Kabaku, a balafaa warata, a niikuyaa warata. Audio janfata minaalu ye audio sabanjaŋo to. Ɲiŋ kuwo dunta n na de. Ɲiŋ kuwo dunta n na baake, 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 baake. A ye a tinna hani subaa sali kuwo la n ka laa le niŋ ŋa subaa sali. Bari n maŋ laa noo, n niyo kuyaata. Bari Ala warata. Kun fayi kuna Mansa Talla. Ɲiŋ sotota Gambiya jaŋ dammaa le de. Ɲiŋ be Gambiya daŋ, ali Gambiya diŋolu la ɲantoo sika, ali ye a dii la. Ali Gambiya diŋolu horoma, ali ye i buuɲaa. Mansakundaa, n ka diyaamu atolu le ye. Ali Gambiya diŋolu horoma, ali ye i buuɲaa. Biriŋ palaasoo ka ɲini, Mansakundaa Adama Barrow, i niŋ i la moolu, i ye i la moolu ye duuma le, i ye bankoo ɲini niŋ diyaamu diyaalu la, i ye bankoo ɲini niŋ kuu doolu la, moolu ye n na bankoo cika ŋa a dii i la 2016. Wo 2016 tambita, n naata 2021 electionoo la. Adama ye moolu toora, ye moolu batandi. Hani bankoo diŋolu maŋ i la kartee fayi i ye. I niŋ i la wo moo kuruŋolu niŋ wo moo tajiranteelu mennu maŋ balafaa soto moolu ye. Ali ye bankoo moolu taa, ali ye i toora. Ali ye moolu la kartee suuɲaa. Atolu niŋ Alieu Mamari Njie. Ali muruta koteke, wo luŋo keta luŋo meŋ na moolu niyo be kuyaariŋ. Ali ye naa muru hani Ousainou Darboe la koridaa kono, meŋ ye a loŋ ko ate le ye electionoo win. Gambia bee ye a loŋ, duniyaa bee ye a loŋ. A naata ko, a ko ŋa horomoo soto, ŋa buuɲaa soto, ŋa bankoo tu tenkundiŋ. A maŋ lafi moo ye faa, a maŋ lafi hani siyo faŋo ye faa sako hadamadiŋo. Mennu maŋ futuu, ali si futuu noo. Mennu maŋ kee soto, wolu fanaŋ si futuu noo. Mennu maŋ diŋo soto, wolu si diŋo soto noo. N ko ɲiŋ ne ye bankoo tu tenkundiŋ. Ali ye naa muru, ali ye kirasi baŋo sika, ali ye tear gasolu sika, ali ye a fayi wo Alifaa la wo buŋo kono. Ali ye a naa miira, ali ye a miira wo time o, wo Alifaa be toorariŋ baake, ali ye a korite. A niŋ dimoo be ɲoo la, ali ye naa muru dimi la dimi kaŋ. Ala be atolu busa la ɲiŋ bankoo kaŋ ne, fo a ye seneyaa sette, a te tu la. Fo ali ye a miira Ala be sii noo la. N ko wo paaraalu mennu naata wo dulaa to, wo paaraalu loota jaŋ ne fo doolu ka kontaani. I ye videolu dadaa, i ka a fo ŋa fonkoo le dii ali la. Allahil azim. Luŋ miŋ na sii la, ali bee be doŋ na ali la juloo la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ ne. A te baayi la, atolu mennu niŋ a koleyaata, ali ye duŋ laarandaa koto. Armyolu mennu mu armyo ti faŋ ko buuɲaa maŋ tara laariŋ wolu kaŋ. Anduŋ wolu le mu moolu ti mennu ye a loŋ ko wolu le be ntolu saafi kaŋ, baawo wolu le mu moolu ti mennu ye a loŋ ko dookuwo meŋ koleyaata wolu le la. Karannaalu mennu ye a loŋ ko i karanta, wolu be faariŋ wolu le kono. Bari bii ali ye wolu le ke tissue paper ti. Adama Barrow, i kunuŋ baari musumaa, meŋ keta Binta Dabo ti, wo le be diyaamu ke. N na a fo i ye ne meŋ koŋ, Bari Adama bii niŋ i ye a je m maŋ lafi i la, jikoo le ye a tinna. Bari hadamadiŋo, maakoyi mu hadamadiŋo dammaa le ti. Semboo te joŋo la, semboo be Ala le buloo kono. Bii i keta moo ti ɲaa wo ɲaa, i ye i faŋ warandi, luŋ miŋ sii la i be dooyaa la le. Parce que i si i suti kudaŋ i ye dooyaa. Hani laaraŋo niŋ moolu la feŋ kendoo, i si a bee fisiyandi i ti. Woto moo wo moo ye a loŋ ko joŋ wo joŋ, ite ye a loŋ wo kuu siifaa be i kunna, i ɲanta ke la muŋ ne ti? I ɲanta ke la moo kendoo le ti. Gambiyankoolu, ali ŋa a jiibee. Ŋa balafaa soto. Gambiyanoo ye balafaa soto. Bii niŋ i ye a je ɲiŋ bankoo be tenkundiŋ jaŋ, Ala niŋ Gambiya diŋolu lemu. Woto Gambiya diŋolu, buuɲaa ɲanta soto la, ali ye moolu la ɲantoo dii ali la. Looyaalu mennu fanaŋ, ali be looyaa dookuwo la, ŋa ali daani Ala niŋ kiilaa ye. Ali wuli, ali ye bankoo fondinkeelu maakoyi. Ali wuli, ali ye bankoo moolu maakoyi. Ali wuli, ali ye bankoo moolu maakoyi. Ali ye bankoo moolu maakoyi. Adama Barrow niŋ a la moolu niŋ ɲiŋ poliisoolu mennu ka taa moolu la buŋolu boyi teŋ. Aniŋ mennu ye a loŋ ko ɲinnu be ɲiŋ fiscal planning. Ɲiŋ mennu ye a loŋ ko itelu le mu laani fonkoo ti. Ali diyaamu bankoo moolu, ali diyaamu. Ɲiŋ laani fonkoo moolu, ali ye moolu tooro, ali ye moolu batandi de. Niŋ ali ye kodoo taa moolu buloo kono, i ye laani saŋ, a seneyaariŋo, i ye kayiti koyoo ɲini ali buloo kono, ali ye naa muru duŋ kiliŋ, ali ye wolu la buŋolu sika, ali ye boyi. Fo kabiriŋ i be buŋolu boyi, buŋolu loo la muŋ waatoo meŋ na, ali be planoolu dii la. Atolu maŋ a loŋ ko jiisuloolu le. Moolu la Banjul meŋ ye a loŋ ko n ka atolu ko, woto Banjul fanaŋ mu jiisuloo le. Baawo Banjul jiyo ye wolu kunuŋ jaŋ ne. Ŋa a je saŋ wo saŋ Banjul niŋ jii baa keta ɲaa la, Banjul kono ka tara ɲaamiŋ. Muŋ na ali maŋ a fo wolu ye ko wolu mu jiisuloolu le ti? Hey, ali n kana ɲoo neene yaa. Ali ŋa tooɲaa fo moo. Jiyo ye daameŋ ntolu kunuŋ, fo wolu mu jiisuloolu le ti? Sako ɲiŋ kendiŋo ka a fo ɲaamiŋ, itolu be ɲiŋ dulaa to, jii maŋ te toora. Hani jiyo ye mennu toora, wolu bi jee le. Bari kunnu kaaba ko, ka ye kunnu, Ala ko kunnu, ite ko laa takun. Ali kuŋolu le be feteŋ na. Adama Barrow, bankoo diŋolu respect, i ye bankoo diŋolu horoma. Uniform tiyolu, ali moolu horoma, ali ye moolu buuɲaa. Hani a tara ali la dookuwo le, mansala ye ali kii, a ko ali ye ko ali ŋa taa, ali ye taa moolu la buŋolu boyi. Ali kono ali ɲanta ke la moo balafaalaa baa le ti de. Ali ye a jiibee ko, baawo niŋ atolu bota wo to, atolu bi taa i laa la ali la buŋolu kono. Bii ali ka taa meŋ na buŋolu boyi, bii wolu be ke la homeless personolu le ti. They will not get where they sleep. Ali ka ɲanta ka wo le miira. Ali ɲanta ali la miirayaa taa. Niŋ nte bota ɲiŋ dulaa to, I will go back to my home. N be taa n na bedroomolu to ŋa laa jee. What about i ka taa meŋ la buŋolu boyi? I maŋ i miira wolu la. Konu kaaba ko ɲiŋ mu balafaa le ti duniyaa kono. Hadamadiŋo ɲanta balafaa soto la. Hadamadiŋo maŋ ɲaŋ na ke tilimbaloo ti. Hadamadiŋo maŋ ɲaŋ na ke la tajirantewo ti. Wo le ye a tinna jamaa baa bi jee, niŋ i ye a je i si naa, kunu ɲiŋ mu saabisi maanoo le ti. Saabisi maanoo, ali maakuu. Maakuu, saakuu. Haa, maakuu le mu saakuu. Ali ye bankoo moolu saafu, i ye ali londi wolu la. Ɲiŋ kewo meŋ be diyaamu kaŋ teŋ, i ye ɲiŋ meŋ na fensoo boyi, i ko saayiŋ katapiila le ka naa, i ka wo le batu, i bi naa buŋo fanaŋ boyi la, koni ɲiŋ bunkallaŋ kewo jiibaa be ɲaamiŋ. Millions of dollars jelle spent wo to. Ali ka kuu tilimbaloo ke moolu la jaŋ, bankoo diŋolu maŋ ke la ɲantoo soto noo. Bari duniyaa, alkaaba ko, duniyaa moolu fanaŋ ɲanta wolu le sila i ye maakoyi. Gambia toorata, Gambia bataata. Democracy te ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Moo maŋ i la ɲantoo soto ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Ɲiŋ Gambia bankoo, ate ɲiŋ small bankoo meŋ ye a loŋ ko ate le dooyaata bankoo bee ti, hani a warata bankoo meŋ ti, a maŋ tambi kiliŋ na. Corruptionoo rampanta ɲiŋ bankoo le kaŋ. Moo tooroo be rampandi ɲiŋ bankoo le kaŋ. Moo tajiranteyaa fanaŋ be rampandi ɲiŋ bankoo le kaŋ jaŋ. Ali ye bankoo diŋolu toora. Parliamentariyolu, ali ye bankoo diŋolu toora. Bari luŋ be sii la, moo moo niŋ juloo joo ka duŋ juloolu la. Tumandoo Ala la masabayaa kamma, n fanaŋ be bo la ɲiŋ kono le, Gambiyankoolu. Biriŋ Yaya jamaanoo, atolu maŋ kayira dii Gambiyankoolu la. Biriŋ Jammeh jamaanoo, atolu maŋ kayira. A koleyaata daa wo daa, a diminta daa wo daa, ka moolu tilimbaliyaa, ka moolu assassinate, ka moolu faa, ka moolu tilimbaliyaa. Atolu le mu, i ka atolu le samba jee. Koni moo si i la dookuwo ke ɲiŋ ti baŋ? Koni moo si a fo i be loo la ɲiŋ bundaa to baŋ? Ali ali hakiloo tu, Gambia diŋolu. Ali ye balafaa soto, ali ye a je ko ntolu mu Gambia. Ŋa a je jaŋ ne moolu doolu ye a loŋ ko i ko i ka muusoo le siti ɲoŋ hadamadiŋo kuŋo to, i ka a faa. Fo a niyo ye bo keret. Jamaa le wo ke jaŋ. A jamaa baa keta ɲiŋ uniform tiyolu le ti. Soojaroolu ye a ke le. A siyaata. Ŋa wolu fanaŋ je le. Because tooɲaa fo i niŋ Ala subhanahu wa taala ye diyaa. Wo soojaroolu doolu fanaŋ naata jaŋ, jamaa baa keta kumboo laa ti ɲiŋ TRRC. Hani yanfoo be ke la, a te ke noo la. Because ali ye wo moolu mennu faa, wolu te yanfa noo la ali ye. Ali ye moolu la moo keroolu faa, wolu te yanfa noo la ali ye. Koo niŋ kaabakoo, duniyaa jaŋ atolu le baarata wo la. Alitolu maŋ i miira ko alikiyaama luŋo atolu be muŋ ne tara la ali ɲaato. Kullu nafsin zaiqatul maut. Niilamaa wo niilamaa, fo a si saayaa kunaŋ-kunaŋo nene. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Saayiŋ ite ye wo bee nene, ite ye naa ye wo moolu faa, i ye a loŋ ko i ye wolu faa le. Luŋ be sii la i fanaŋ be, aniŋ ite niŋ Ala bi taa muŋ ne kontiboo la? Fo ite be bo la, fo ite te bo la. I ye baaroo meŋ ke duniyaa kono jaŋ, ite ye naa muru, i ye naa ke moo faalaa baa ti, i ye naa ke moo koloŋ baa ti, i ye naa ke moo taji ti. Alikiyaama luŋo kono, aduŋ ŋa jahannaba. Ɲiŋ dimbandiŋo jiibee, moo bee si tara kumboo la ɲiŋ dimbandiŋo. Sako niŋ i ye n teɲuu ka hutumata dimbaa baa kono. A be ke la ɲaadii? Fo atolu buka wolu miira baŋ? Mennu ka baara ɲiŋ kuruyaa la. N ka diyaamu wolu le de. Feŋ wo feŋ buka baara ɲiŋ kuruyaa la, i taa nte ɲiŋ kumoo ti. Bari feŋ wo feŋ ka baara ɲiŋ kuruyaa la, atolu la taa mu ɲiŋ kumoo ti. Ali ali hakkiloo tu, ali ye bankoo moolu saafu, bankoo moolu le ka ali joo. N na kodoo la, n na naamu kodoolu, n ka ali joo wolu la. Mansa kundaa maŋ kodi soto. Mansa mina waatoo meŋ na, mansa doolu ŋa a je le hani Kutubuŋ Siisee buŋo i maŋ a soto jaŋ. Wo mansa faŋo ntolu Gambiya diŋolu le ka a balundi. Ntolu le ka i la dimbaayaalu balundi. Ntolu le ka i la musoolu balundi. Ntolu le ka i feetoo fata, ntolu le ka kuwo ke. Bari mansa wo mansa niŋ i siita jaŋ doo, i ye ke moolu ye moo kuruŋo ti, aniŋ moo jawu baa, aniŋ balafaa i maŋ a soto Gambiya diŋolu ye. Koo niŋ kaabakoo, a niikuyaa warata baake de. Mansa meŋ ite maŋ kutubuŋo soto, ite naata a je i keta mansoŋ loolaa baa ti. Hani i faa la koridaa meŋ ye a loŋ ko kunuŋ korigeeti dulaa lemu, i faa la koridaa meŋ ye a loŋ ko ate le bonta koridaalu bee ti, i ye naa je wolu ye ɲiŋ duniyaa mansoŋ baa le wula. Ali buka i miira luŋ na ko juloo jooluŋo, bankoo moolu la kodoo, niŋ ali ye a dundi ali la family compound-olu kono, niŋ ite mansa bota jee, moolu be i la koridaa taa la le. Because biriŋ i ka taa, ite maŋ kutubuŋo faŋo i maŋ a loo noo. Moolu la kodoo, ali ye ali la mansion baa loo le. Ali naa miira ali be tiika tiika la wo Gambiya diŋolu kuŋo to. Koo niŋ kaabakoo. Koo niŋ kaabakoo, duniyaa, Gambiya noolo. Mansa wo mansa naata ntolu kunto jaŋ. Yaya Jammeh ye a ke jaŋ ne, a ye Kanilai bumbaa kataŋo loo, a ye a ke duniyaa mansoŋ baa ti. Adama Barrow fanaŋ fele a naata. Mankamankundaa meŋ ye a loŋ ko ŋa a miira wo kene kenseŋo meŋ ka a je, ŋa a miira sanji jelu suwo bee feseyaata wo suwo le ti. Bari bii Adama ye ntolu la kodoo le taa, a ye a londi wo Mankamankundaa, ɲiŋ duniyaa mansoŋ baa kataŋo sika, a ye a cika, a ye a loo jee. Adama Barrow juloo juŋo minaa le luŋ doo. N ko a ye what goes around comes around. N ko ali ye Jammeh loo Kanilai buŋo, ali ye a soroŋ ne. Bii baalu niŋ saajiyolu le ka i laa wo to. Bii luŋ miŋ na sii la, i bota ɲiŋ bankoo kaŋ, ɲiŋ mansoŋ baa meŋ kataŋo i ye a loo teŋ. Because kabiriŋ i mina i maŋ mansoŋ loo jana de. I maŋ mansoŋ loo Mankamankundaa le. Ite niŋ i la wo kodi tiiyaa niŋ i la wo koridaa loo bee i ka meŋ fo. Ite maŋ mansoŋo loo Mankamankundaa. Koridaa meŋ ye a loŋ ko biriŋ sanji jelu, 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 hani kutubuŋ kendoo faŋo maŋ tara wo koridaa. Bii i ye wo le munta, i ye mansoŋ baa kataŋo londi jee. I niŋ i la wo family be lifiriŋ wo kono. All money, wo bee bota mintoo? Gambiyankoolu la budgetoolu kono. Adama Barrow, n na budgetoolu kono. Wo kodoo bee bota wo le to. N be ɲiŋ audio doo bula la, a janfata baake. N bi naa ali ye dulaa doo fanaŋ to. Ali abaraka baake. Ali niŋ ali baadiŋ maa lemu Binta Dabo. Sorry. Die hard of UDP. Ali abaraka.